Moxo da be su kuɲi toxondi jaŋa, xawon benu go terinkan xa go hayini gelli tintoyen ŋa, malatoyen ŋa. Mauritanie Télévision kanŋa Al Mauritania. Lenki xadi masalan takurumbo o do axi nga dun ustaz a ga no xaramoxo, a ga ni Salih Soxona. Salih, o dan tiga, o dan mama, o dan nadu moxo sirinŋa. An ga ra haqqatin kusu wara lenki xadi na liɲimi o masalan ke ba katta sunxaso ke e xibaru ŋo i ga katno koni moxo so ko katno fahamu ye kitiya moxo. Yo xa sadu billaro masala ke noxondi, an do maremu na mi kuy ken palona ten katta masala ŋa, bismillah. Bismillah rahman rahim. Baba, o dan kuɲi. O di Télé Mauritanie, aywa, golliŋanun su kuɲi. Masha Allah. Walla ɲagana subhanahu wa ta'ala, a ga na o batiyo laga. Amin. O di, aywa, o kuɲindi gel jamane noxo ma jamane, aywa, an sella. O ta su danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salih, o dan tigo da ma, o dan nari moxo sirinŋa. O ga ro ti raxen be an ga ke xate o na sunxason cande ani noxo ɲa di. Yo, Alla da yerun ko yala, yiri ko yala, alhamdulillah. Yo, ke suni Alla tiga yin po xore ɲeti ken kara. Yo, wa munda an ga ra darsi berto danŋa lenkiya, a ga ni sunxaso darsinŋa, sartinu benu ga do sumen battenŋa, a do sumen katuno tangene alhalanu benu kamma, do sere sumunte ɲimi gan fo ntangena alhalanu benu ya. Yo, wa munda na kunŋa, an ni faran pancu danŋa soronŋa i na fahamu ye kita darsi kini. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الصائمون، أيتها الصائمات، تقبل الله صيامنا وصيامكم وقيامنا وقيامكم وضاعف لنا ولكم الأجر. O da Allah subhanahu wa ta'ala, o di tiga, o di mama. A ya do tiganden nan xawa, a ya do mamanden nan xawa, alhalan su kofmante. Masha Allah. Wa salli wa nabi ɲimmen kamma, Muhammad bin Abdillah. Sallallahu alaihi wasallam. Alla ko men ɲani, Alla fare ɲani. O Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala, a ga na ni mando kisiyen fogo be ɲa faren kamma. Masha Allah. A da dunkonu, a da sahib senu, a do sere suguna su ke di bate mala har kota. Amin. Kundu ɲani, o da Alla ɲaga, a ga na o sumunda ha sumun laga, amin, a ga na o sikkunda ha sikkun laga, amin, a ga na o barajunda ha barajun laga, a ga ni dampi. Masha Allah. Baba, o dan tirindinde ŋa o du mugu, a ya ga ni sume, sirtini be ga do, ewa, sumen batte. A do seren gan xawa, an nan sumen ŋa, an na tanga moxo be. A do, ewa, sumanan gan xawa ɲana alhala be. Masha Allah. Seren ŋa, an na tufina, ewa, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ga di, ewa, sunxaso ke a ga di koyanŋa. Nema ɲani ke o gan xawa na Allah subhanahu wa ta'ala tiga kamma. Masha Allah. Na toxoti yeru, o do serge be du sume ke jop dome. Irgi Allah subhanahu wa ta'ala a mi tayandi. Tomu. I wa ɲiɲa ŋure. I wuna tana sasa, i na ɲille katu duna. I na har kota bane kiti bakke xaso. I na sumi Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Lakin a lanta gemme. Donc, fursa ɲano ku be ga biren sasa. Occasion ɲano danŋa, fartanŋe ɲano danŋa. O gan xawa, waxati ke be Allah subhanahu wa ta'ala gel kinoya. O gan xawa, o na goyme, o na sorgo. Masha Allah. Na toxoti Allah subhanahu wa ta'ala telle o tirindi waxati ke ya. Wuyu ku be gu birana, Alla tello tirindiya. Idan Alla ga na ɲan tirindini, a na ɲi jabun su, fo suru nga maxa. An ga ketini Allah subhanahu wa ta'ala jabini moxo be. Masha Allah. Idan ke sunxaso kundu, fare ɲumutono, yumutono, a na gadi wuyu loxondi. Masha Allah. Lakin na do golluri, ewa, wuyu ku noxonŋa, sere be na sigiti kun gollu, an ga ɲana, ewa, an ga ɲana sababu, an ga fasun wuyu, yumutono ku be wuyu ngillungen. Aw gel kunŋa ke sunxaso xore kundu, Alla ga doro, ewa, sinan xasun 12 noxonŋa. Idan xaso yani, a yan xasun su yimmanke. Hinne xaso ɲani, ewa, xafragese xaso ɲani. Ewa, Allah subhanahu wa ta'ala an ko mon xannu horan baka jahannabin be ke xaso a noxonŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, ewa, ani soron junubuni lagana gi xaferni, ewa, ke xaso a noxonŋa. Idan sumen ngene kebe, katoga tunu sumen shartin ngene kebe, ken sumen ni du tigtiye ɲa. Na du raga, na du tigti. Masha Allah. Ko, ewa, a sebtinte nga, ewa, arbun xanne noxon moxo be. I ga na ti as-sawm amana ni al-imsak. Na du raga, na du tigti. A ɲa an du du raga baka yigande ɲa, ma an du du raga baka mine ɲa, ma an du du raga baka har sefe ɲa. Ko a ga sebeti, ewa, suratu, ewa, Maryam, ewa, Isa ma qisan moxo be. A ti, "Inni nadartu lirrahmani, ewa, sawma, falan ukallima al-yawma insiya." A ti ke lenki toguwa, i di laydu ɲa wutu Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti inta sefene sere su dangi lenki. Masha Allah. Tuhuma su ga linga da har ko. Digame su ga linga da har ko xinta hajabini. Idan sere nga na du raga baka sefe, an xa toxo ɲani sumana. An ga du raga baka fofo, ewa, an toxo ɲani baka sumana baka ken fo. Masha Allah. Sume ngene kebe shari'an kara, ken nan du tigiti baka, ewa, mini foni, foni be ga an sumunŋa i gi kutunu. Gelli fejiri ŋa na yingi, an nan dura bakiya, ma kiyen ga n daga xonu, a ya ga na an nan du tikiti bakati, an nan du duraga bakka yige, a do miniye, a do, ewa, kapalle maxu, sunxason kiye. Idan an na duraga bakka, ewa, kufini. Idan sume wajibu ɲani silami su kamma. Wajibu ɲani silami su kamma, a yugum manda yaxarimma. An ga na fati, aywa, an ga balixaxu, xo ga ra na tu sumen sherti noxo moxo be. Balixaxu sherti ɲani, gel sumen shertini ŋa. Idan sume wajibu ɲani silami su kamma, sumen farlannaxu, Allah subhanahu wa ta'ala da farla, faren da yimmutonu kamma, sine be gani, ewa, forogoyen sini fillande. Faren ga forogo, a ga da hijran deberi nan giri Makka, nan li Medina, a sini fillande ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala ga da sumen farla faren di yimmutonu kamma. Idan sume a farla ke sine. Sume ŋa wajiban na ko a sibitinte ɲani Allah subhanahu wa ta'ala kitaben noxo, a do faren sunna noxo ŋa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala kono dan Qur'ane, a ti, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. A ti ya soro ku be tongoni ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sume i di farla ha kamma. I di sume ɲa ha kamma wajibu, xewo i gede ɲa soron kamma wajibu ha kulliyen kane. Idan sume jaxa amma fare ɲimutonu bana xere xere. Yimmutonu ku be dangi i xa ɲi suminiya. Xa mani sigi Allah subhanahu wa ta'ala ge tonan sumi. O fayi ke ɲa tunu sasa, a ya gini hikma ni be ga do sumen batte. Allah subhanahu wa ta'ala a tonan sumi, ku do na Allah kanne ɲa kita. A ti لعلكم تتقون. Idan sume, seren na korosi an sumu noxo. An sumu, i ge ma ɲa Allah kannana. An na nanti yille de an na du korosi. An na du sege sege fotoxi. Fotoxi an sumu ŋa. Ke ɲa ge fe seren ga na sumi, sume na ɲaana Allah kannana ɲa. Sume lana seren xaya, sume lana seren ɲa xalisana ɲa. An na a ɲimina du fayi, an na ŋal halan fayi. Sunxason kane, an ga ɲi alhala kebe. A do sunxason geri. Est-ce que an changer ma changer? Gella ga na ɲa ŋa changer, an ga ɲi Allah kannana, alhamdulillah. Gella ŋa changer, ewa, o fayi sunxason bit fono ɲa de. Duroxoto du sege sege de. Du korosi de. Du fayi de. Mani sume ŋa man ken changer. Sume man kaba digan bur konŋe. Sume man kaba gare. Sume man kaba maxan sefende. Sume man kaba, a man kaba xajifinde. A man kaba haramen fayinde. A man kaba, ewa, haramen tirinkande. Idan an ken sume, an ken sume ŋal halan kam moxo. An sume ŋal halan ɲa xo, faren ge ta alayhi salatu wassalam. A ti, من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. A ti, Allah hammintey, sere be an ga na nta kundan dulle muɲi, an ga mi, ewa, an sume, an ga mi tanga. A ta Allah hammintey, nan tanda dulle ke do taqu muɲi de. Sumen tangande, a ne an nan sufunu ɲa tanga. An nan nenen tanga, an nan ɲaxon tanga, an nan kitten tanga, an nan tanin tanga. Xa nan tindu dullen do taqu banu muɲi, ken banu lan sere ɲan sumana. Idan an nan sume ŋa, an na, ewa, an na korosi. Idan aw gel sume hikmani ŋa, an sere ɲana, ewa, Allah kannana ya. Aw gel sume hikmani xadi a ga sere ɲana, ewa, xalsana. Na toxoti, an ga na sumi, Allah telle an na mini. Walla Allah tella na yige sere sugantatu. Xa mani siga an gere ken toxono, an toxono ti Allah subhanahu wa ta'ala, ewa, jate ɲa. An ɲa, an toxono ti Allah subhanahu wa ta'ala sababu ɲa. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala a gere sumen dambe kati i ke yimme. A ti, harimre men ga golle su ɲana, golle ke, ewa, ande a yilen kata ɲima. Bi maana, walla golle ke tugado ŋa, gol sir bane na ɲanda gol suru tammi. Gol suru ku tammi ni dampi ni ɲa, ewa, komo ɲeri, ewa, baraje. A ti, إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. A ti ganta ɲa sume, sume ni ke Allah subhanahu wa ta'ala yimma xalle. Yimma fonu sume, yimma ko men tugantu sume, yimma tu igan xaw kebe ɲana suma nan danga. Annabi ɲimmen to tu, melikan to surtout annabi ɲimme. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a da kallan ka xunda tun ka xu. A yimman du suma nan, ewa, mbaraje ŋutu, na du xare xare te nanti ke yimman suma nan tugana. Manni a ti يدع طعامه وشهوته من أجلي. A ti na toxoto sumana, a da, aywa, a yiganden toxono ŋa, a xani fini a di toxono ŋa, a ga fofo mulla a di toxono ŋa. A di toxono ti ke Allah subhanahu wa ta'ala sababu ɲa. Idan ken sababu ŋa, ken ɲa ɲa sababu, ke xa yimma Allah i gedi wutu duma xa, nanti yimma ni, ewa, sumanan tugana, ewa, ti, ewa, barajen fo xore ŋa. Idan, o na ri, ewa, o na jofe an question, kudo waxati nganta a mi baka, a ya geni sumen sertini. Aw gelli, ewa, sumen sertini ŋa, el fo na ni silami ɲa ga nan fina. Idan, فلا يفرض الصوم على غير المسلم. Sumen lanta farlan a na ɲa wajibu, ewa, silamin tanan kamma. Sere be, ewa, silami ki fetanga ngana sumi, aw gano dullen do taqu ɲa muɲi xafu. Allah ntan tugana. Parce que manni amro silama xun fina. El fo an nan tubiya, an na seda sofu filiya ko fina. Na toxoti faren ko alayhi salatu wasalam, a ti بني الإسلام على خمس. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. وحج البيت. Idan, allon silamaxu, folle ke ɲan silamaxu. Silamaxu folle ke ma kenne sedan sofo filiya. An nan sede nanti beti kemene sunturu, a do beti ngan xawa tongo kamma ganta ɲa Allah subhanahu wa ta'ala. An nan sede nanti Muhammad, Allah fare ɲani sallallahu alayhi wa sallam. A do bonbon fillande ngene kebe, ken na sallen sigindi. Bonbon sikkande ngene kebe, nabure gana ɲamma xa na jakkan be gan nabure. Bonbon naxatande ngene kebe, o fay ke ɲa haqqatin sasa, a ya gani nan sumi, sunxaso ngana ri, a ɲonkin sahante ngana ni, an gante terende. A na sum. Yaxare ga nta ŋa, yaxare ga feta ŋa, an ga lejurni. Yo. Sumen nan kam wajibu ɲa, an ga bare xaxu. Masha Allah. Idan, ewa sume, ewa, salamaxu bombo naxtande ɲani. Idan, il faut an na ɲi islami ɲa gina fina. Kudo an ga na sumi Allah subhanahu wa ta'ala, a na, ewa, an sumu ŋa a ni raga. Ke yani sherto fana. Ustaz, c'est-à-dire que hay i be ga hiti islamiya, an ga na sumu, donc, ken cume an ta ragene. Tant que an ga maro dina ndi hali. Tant que an ga maro dina ɲa. An ga ma seran sofo ku fili ya ko an ga ro dina noxo. An ga na sumi, an dullen du dokko ɲa muɲi tan, an tampi, xafu. Donc, tugaro suntanda. An ken ta kayini sumano. An ta kefin sumano. Har an ga na ɲi sumana an ga na ŋa, sumana ɲi na ŋa, ewa, arbin xannen karani. Yo. Ko gor ko falle moxo be. Seri so an ga na dura ga bak fofo, an toxo ɲan sumana. Xa Allah ken maxa, Allah dina ken noxo, sharia ken noxo, a ga soro be ni xiri sumano, an ta kapu kunŋa. An ta kapu kunŋa. An ta kapu kunŋa, an fet sumana. Mangallo holla xiri, an ga ro dina kiri, an ga tubi. Naam. An na kay islaminun cumanundi. Wallahi. An ga na ro dina ken noxo, an ga tubi yani, an ga na sumi, ken bire Allah subhanahu wa ta'ala, a nan sumu kuraga. Parce que ken bire an fay suminiya, an sumi ke deberne botiye Allah subhanahu wa ta'ala danga. A fe nan tanga deberin ta, nan tanga soron sori, i dullen do ta. Iwa, iwa. Soron cuwa sumu tan kancu. Kana sumi. Ana islami hetanga. Ana islami fetanga. Yo, an ken da, an cere xa barajin tan dangani. Wallahi. An sedi, an sumiya tan, an dullen do ta ko muɲi tan. Voilà. Tampiye tan, xa barajin tan da. Barajin tan da. Barajin tan da. Manni, mana barajin tan da. Parce que amaro dinan noxo, dinan ti, an ga na ro, Allah subhanahu wa ta'ala, tangana ro dinan noxo. Dinan noxo. An ga na golle beri beri na raganda, i nan tugute. Ke ɲani, an ga maro silamaxu ke noxo. Donc, ke ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ti, ewa, ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. A ti sere be ga na dina tana muru, an ga Allah batte ti ke ɲa, a ga feti silamaxu ke dina ɲa. Yo. A ti Allah nta ragana, an duwa tampinin tan, an dullen do daxu ɲa muɲin tan, an ga nabure nafxana, an ga nabure nafxanta, xa Allah nta ragana nda, parce que manni, an muro Allah dina ke noxo, a gan xawa ngollu laganti dina ke be. Yo, Ustaz, darsi ke, nda sima hoto, an ga ma kiyandi, joki do darsi ke. Idan, o na ri, ewa, sume a sharti fillande. Yo, a sharti fillande. Sumen sharti fillande ni, ewa, albulugh. A ya gani balighaxu, killifado, an na ɲa mukallafi. Wa an na ɲa mukallafun. Katanga sumini, a ga na ɲa mukallafi fetanga, a ga na sumi, o na lomuru ɲa meri, i ga mo xoro, i ga ɲa mukallafi, nanti sumi, fo sire ɲan ke ŋa, baraje ŋoy. I ga katino demme moxo be. I ga ketini demme moxo be. Ok. Yo xa, an na sume, ewa, na ɲa wajibi an kamma, an na ɲa farla an kamma. Ken na ŋa bala. Ken na ŋa na balighaxu dimman be. Ok. Balighaxu xa tagman su ɲaniya. A geni aw gel ku ŋa yintum binnu ŋa na bugu sere ŋa dimman be. Aw gel ku ŋa, ewa, yaxare ŋa na joperono, ewa, ladan foro. A ya geni régil ni ŋa. Idan ken bire na nanta balighaxu, ken bire ke ta sume ɲa kamma wajibu. A ga na gol sire su ɲa, a sefeniya, a ga na gol bure su ɲa, ewa, a sefeniya. Ken bire a ɲa killifado. Idan, ewa, balighaxu ma killifado, ken xa ni sume, ewa, sharti ɲa. Il faut katanga, ewa, sumina na ɲi baligh ɲa gina ŋa, xa hara ŋa na sumi balighaxun kane, a sire ɲani, xa ŋa na fatanga ɲa baligh ke a ɲa kam wajibu. Masha Allah. Idan sumen sharti fillande ɲan ke ŋa. A sharti kanden ni, ewa, haqile ɲa. Sere be, ewa, Allah subhanahu wa ta'ala an sume lagan sere be haqilen ga ŋa. Xa sere be di, sere be di haqilun ga dome. Sere be di haqilun ga dome. Ken ŋa kayini sumano. Wallahi. Ok. Alfa na ɲi haqilen ga ŋa. Na toxo ti faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti رفع القلم عن ثلاث، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يفيق. A ti, ewa, qalbe ke be ga soron gollun safentey. Malikan ga soron gollun safentey. A ti a wurgunte ɲa bakka soro sikka kamma. Bakka xenxanan kamma, sere ŋa na xenxe, Allah nta, malikan ta golbure su safana kamma. Ma dimman be a ga na wuli. Parce que an ta du. Ken bire an ta du seda. Ok. عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم. A do lemine ma ga na balighaxu dimman be. Sere ŋa na ni lemine xu ma ga na ɲa mukallaf dimman be. A ga na balighaxu dimman be. Ken bire na saga gollun safa. Xa ken kane, fofo nti safana a da ŋa. A ga na golle su ɲa, ewa, fofo nti safana a da ŋa. Masha Allah. A do وعن المجنون حتى يفيق. A do sere ŋa na turi, ma turunte, ma dimman be haqile ŋa na yille kati. Haqile a ga sa, a jari a ga saha. A ga saha. Ke tanke a wa kahini. Ken bire a ɲa mukallafi, ken bire ke tan xawa a na gollu ŋa a ni deberi. Xa haqqan ke be a do wati ga miya. Ken pakati ŋa ke da ke honta. Fofo nti safana kamma. Fofo nti safana a da ŋa abadan. Idan ke xa ni, ewa, sharti fillande. Sharti fillande. Sharti kande. Sharti naxtande ŋa ni ke be. Ken niya, ken di yaxaru ɲa xere xere. A ya geni, الطهارة من الحيض والنفاس. An nan sono bakka, ewa, yilli su, ladan foro, a do, ewa, sare foro. Sunxaso ŋa na ri, a ŋa na ro régil ni ŋa, hara ga na ɲi kiyen noxo ɲa ga na ɲi, ken kota a sumu ŋa i bonno. Sunxaso ŋa na ri, a ŋa na jiri sunxaso noxo ŋa, sare foro ŋa ra mbatte, ken kota sumu ŋa i bonna maxa. Hara ga na ɲi kiyen noxo ɲa ga na ɲi. Ken kota sumu ŋa i bonna. Idan, ke xa ni sharti a ga di yaxaren xere xere, ewa, yaxare, sumen sharti ni ɲani, il faut a na ɲan sononte ɲa ga ni bakka, régil ni ŋa a do sare foro. Xa ga na ɲi régil ni ŋa a do sare foro, hara ga na sumi, an sumi xa fuɲa. Bella an ga na sumi, an da Alla kuta yimme. Parce que kunga inta kayini dinan sartinu benu o ga tini nanti ke xoy sume ŋa na ri. Ke ga na ŋa Alla wa dabarni, a bagunte ɲaana noxo. A bagunte ɲaani noxo. Voilà. Idan, il faut a na ɲa soronte ɲa ga na bakka. An soronte ɲa lono. Bakka ku foru. An ga ma xura, Alla tono bakka. Alla tono bakka sume. Bari hay kusu salle ŋa su kutina. Ke moxo baane yani. Har sallen xa ke moxo baane yani. Idan, sallen do sume, i su wani toxono, ewa ti, ewa règle ŋa na ɲaŋa, walla xa, ewa sare foro ŋa na ɲaŋa. Ke ɲaani sere yogo, yaxare yogo, a di Aisha tirindi kota yogo. A ti Aisha danŋa, a ti man sigi, ewa, o ga, Alla, a toxo, yaxare ŋa na ro règle ni, ewa, a ga na bagu règle ni dimmanbe, aw sumen tugana, xan sallen tugana. Aisha ti danŋa, haruriyatun anti, a ti an ke manni, haruri ga n ke ɲaana, bi maana, ewa, Shi'a ɲaana ŋa ba. Firqa yo ga ni gelli, ewa, Shi'a ni firqa ni ga ti na danŋa al-Haruriya, ku ɲa ni ku tirindini dambu tirindini, ewa, i ga dule simandini diina ke noxo ŋa. Idan Aisha ti danŋa, an xa, an kap ku suro ba a ta yi, n da n tirindi a tan, a ti Allah subhanahu wa ta'ala, a do ɲamere ke ɲa, nanti o ga na ro règle ni, o ga na bagu, o na sumen tuga, xa sallen ŋa o nta tugana. Idan, ewa, nan labi bakka, yilli su ŋa, ma, lada foro, a do, ewa, sare foro, a xa kap, ewa, sumen sirtini ɲa. Yaxare ŋa na ɲaŋa ke ŋa al hala, an ga na sumi, an sumen tergene, bel, an da Alla kuta yimme. Parce que haramunte ɲaana, an ga jofen sumen ŋa, lew ke, an ga na ɲi ke ŋa al hala. Sumen ke be an maxa, sallen ke be an maxa. An ga ni debera an da Alla kuta. An ta sallini. A haramunte ɲaana maxa. An ta sumunu, an ta sallini, a haramunte ɲaana. A haramunte ɲaana maxa. Donc, i ga na i kundi, i latunu sumen do sallen su. Mi i ga na kuti haqqan be, a ga na xura, après a na ra noxondi. Xa salle ke ŋa xon, ken nta tugene. Ken nta tugene. Ok. Kudo, nowe ɲaani Allah subhanahu wa ta'ala ga ɲa yaxarun kamma. Ken ɲa ke fe yaxare be ga na ti, Alla ga na ɲa nan ta in salle ke in tugana. Yaxare ŋa na ɲa an bito ŋa ni karguwa. Walla an bito ŋa ni ɲeruwa. Ken farlan salle ŋe be ɲaani. Ko ta su, ewa, farlan sallu kargi. Allahu telima 20 do fo farlan salle, wala 30, wala 50 yimme. Idan yaxarun ga nta bana kota ni moxo be. Idan xa Allah subhanahu wa ta'ala, a da noye ɲa muru, o maxa diina ke, a ma xote muru. Ken ɲa na ti, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. A ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da noye ɲa muru tahaya, an ta xote muru tahaya. Allah ga ton sumi, a ton sumi, o na Allah kana yekita, a me ton sumi, kudo nan tampo, no dulle do taxu muɲita. Allah mle fo dulle do taxu muɲinde. Ale fiya, ewa, o ga na sumi. Sume ke a no ɲaani hinna no ɲa. Sume ke o ɲaani sobu bago o simmandin do, ewa, fuqara do miskinu ku bo, o diga biren do me. Na toxo ti ku ŋa al hala ɲaani ke, sine muma. Sine muma dullen do daxu kunu ke ɲa muɲini. O, sere be fo ŋa maxa an ke, sonxason bana na ŋa dullen do daxu muɲini, sonxason ke. Xa sinen kutten su, an noxon fakka ɲaani. Idan su, an ga na sumi, an simmen do soro jaxa, an tun nanti jaxa, soro ŋono, i ku ŋa al hala ɲaani ke, sine muma, i kun dullen do daxu ɲa muɲini. Dullen do daxu no. Idan aw ɲaani sababu, a bari ɲa tampiya noxondi quoi. Wallahi. Voilà. Yo, ke ɲa ni hay kelen ki sala haqati ŋa a joppa bosoni. Sa o ga tengana katta kebe, c'est-à-dire que an ga tu, hadamaren men ni fergetane. Yo, hadamaren men kuna, Alla ho ɲogo dabarana, a na i dute yehiti, maxa yogo xa na i jikku way, a kama ga tan jikku ke a korana mbagi duya tan, a bara ken jikku ana maxa. Yo, kebe xa katta sunxaso ŋa na dutanga, kebe ga ni na honpa ya gama daga, na honko an xibari ga hiti, wala na sere maxa, na sere maxan cehe. Ke su lenki, xawo mbenu ga ni kitabi gumu ku lenki, xana man ho waju wala katta sorokuya, sehe mara wo ke sunxaso be noxondi. Ke xaso kundu, tubun xaso ɲaani. Hadamaren men nan xaw tubini katta Allah subhanahu wa ta'ala haqqati su, surtout sunxaso ŋa na ri. Ken ɲa ni faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti ke kota su ga du, i tubini katta Allah subhanahu wa ta'ala, fo be ga fun kemeta. Kota su i ti na Allah yampi maxa. I na Allah ɲaagana fo be ga fun kemeta, a ga Allah ɲaagana ta Allah na ɲampi maxa. A ga faaren ŋa alayhi salatu wassalam, Allah ti yampa danga, a ga junubunu su deberi. A ga junubu be deberi i ga rini, wala ku be a ga deberi i ga dangi, i ga dangi, a do junubu su ga tangana, hari a ga ma debe fina, a ti yampa maxa. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Ar ken kono danga suratu, ewa, Fath noxo ŋa. Allah ti yampa faaren junubuni suwa. A xa ken ma siki faaren ga nta Allah ɲaagana nan ta na ɲampi maxa di. Allah ti yampa maxa xa na Allah ɲaagana, Allah ga yampani maxa di. Ken ɲa ni faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a ni wuron sikkiya matani ku giti. Ken ɲa ni Aisha ti danga, a ti faare an ke an ga du tampini, Allah ti yampa maxa an ga junubu su deberi. A da an ga junubu be deberi. A da an ga kebe. Har be an na yille sikki xa mantani giti. A ti mani ke ti ken tu muli ga ɲaana Allah danga, tiga ko me ba. I xa n xaw i na Allah tiga. Ken ɲa ni faaren ti tubini katta Allah, kota noxo fo be ga fun kemeta. Surtout sunxaso xa ga na ri. Ken ɲa ni Aisha ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. A ti faaren ɲa ga a duroxotunte ɲa ni, a na xa ni sitinte ɲa ni, sado sunxaso ŋa ri. A ti sunxaso ŋa na ri, a ni fo kap ken na xa ni sitiya. A na fo tallan kafe. Idan, seren nan xawa an ga ɲi alhala bure, sunxaso kaane. An na ferɲe sunxaso ŋa na ri, an na tubi. An yonki ke, an na gaja. Hadamaren me, xonne su nta hadamaren me maxa. A ga xo hadamaren me ɲi yonkini. Hadamaren me yonkini na maxa, a na maxa xonne ɲa. A na futun kat fo bure ɲa abadan. A na futun kat jahannaba ya. Idan sere nan kona ɲonkinda. Inshallah. Yonki ku maxa toxo i lunŋun batta. Na toxo ti yonki lunŋun batte, xeerin ta falle. A na futun katta bone ɲa. A na futun katta Alla kuteye ɲa. An ga na Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na yonki ku lunŋun soxiyani, an na katiron Allah subhanahu wa ta'ala lunŋun noxo. Xa an ga na tan na yonki lunŋun ɲa batta, an na tan tan bakka Allah subhanahu wa ta'ala ke lunŋu, ewa, noxo ɲa. Idan sere nan xawa nan du tanga, xo gor ko falle moxo be sumenni, sere be ga sumi an ga da, aywa, sufunin tanga. Ke ɲan sumana. Xa sumen feti nanti ndi dullen du da xu muɲi tan. A na ke ɲan xo lada ya, an ta ɲan botiye. A ga na ɲa an ga dullen du da xu ɲa muɲini. An ga nta sumun korosini, an ga nta sumun tangana. An na ti nanti, ewa, an ke ŋa, ewa, an da duwa tampindini xafu, baraje ntankane. Idan sumen sere be ga di, ewa, i sufunun tanga. Ke ɲa ni Oustaz, i da tunde nanti haqqati ŋa a da boso ke haqqati ya. O do sere be ga ni tomi lenki a ga ni o xaramoxo Oustaz ŋa a ga ni Salih Soxona, o da nti o da Mamuda no ar moxo siri ŋa. An ga ra haqqatin ku suwara na liɲim o xirinde ŋa Mauritanie Télévision kaŋa Al Mauritania. Gacce mangari nda sima darsi ke ho toxoy, o nda ri kortana ga do na ile darsi ke o na ken ken kara. Terinkanu mare mu kimba kando ken ken na Sahel do Bambo. Xawon ben go terinkanu gelli tintoy ŋa malatoy ŋa. O da xa tiga, o da xa mamu, o da xa na wari xa ga ra haqqatin ku suwara, nanti an katta Mauritanie Télévision kaŋa Al Mauritania. Ke be katta dina ŋa, sunxasu ke noxo ŋa ke haqqati ya, haqqat sundari xadi, xannu ku su mi gari xadi, ban sundari xadi, na ho fatan panci xadi, ke wan sunxasu, wan fonta, tingana katta gollu be nti ken kara. Lenki masalan tanga, o xempene xadanga ni ray lenki, o da xawa haqqat tanay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.